see on akadeemilisel kevadel. Tallinnas kunstiakadeemias. Suure osakonnas. Ta sai bakalaureuse kraadi. Sa oled pool aastat Tallinnis elanud. Mida edasi teha? Ma ei tea. Kas sa mõtled minna edasi õppima? Ma ei tea. Ma võiks ju vist minna. Bakalaureuse kraad on tõepoolest ainult see esimene aste. Sa peaksid kindlasti minema ja peaksid magistratuuris ennast edasi arendama. Ma ei tea. Sa oled vahepeal ka natuke ühes galeriis töötanud. Mis sa arvad? Kas kunst on see, mida sa kogu elu teha tahaksid? Ma ei tea. Aga sa peaksid ikkagi edasi minema õppima. Bakalaureusest on ju vähe. Ma ei tea. Sa peaksid magistratuuri minema. Ma ei tea. No aga see ei ole üldse kunstialal. Sa võid minna ju meediat õppima ja soovuuringuid ja filosoofiat ja kunstiteooriat ja kuvaatorust ja... Ma ei tea. Sa ei pea seda Tallinnas tegema. Sa muidu Tallinnasse meil. Ma ei tea. Või Londonisse, või New Yorki, või Pekingisse, või Teelisse. Või Abu Dhabisse. Ma ei tea. Sa töötasid vahepeal ühe galerii juures. Äkki sa tahaksid ise näitus teha? Ma ei tea. Sest on olemas ju terve hulk projekte, mida sa oled alustanud. Et see oleks ju hea neid edasi teha. Ma ei tea. Mis sa arvad, kellele sa tahaksid kunsti teha? Ma ei tea. Keda kunsti peaks kõnetama? Ma ei tea. Missugust kunsti kaasaegne ühiskond vajab? Ma ei tea. Milline on see aktuaalne kunst? See kunst, mis tõepoolest praegusel ajal toodabki kriitilisi sümboolseid väärtusi? Ma ei tea. Millist sümboolseid väärtust sina tahaksid toota? Ma ei tea. Sa oled noor naine. Sa peaksid tegema midagi, mis on seotud feministliku mõtlemisega. Ma ei tea. Sa peaksid positsioneerima ennast ka feministina. Ma ei tea. Lakan nimetab ühte šossaani vormi feminiinseks. Samas mõeldes, et feminiine šossaan ei ole midagi soospetsiifilist. Miks? Ma ei tea. Aga see, kuidas Freud on vaadanud naist, kas see on see, mida sa tahaksid? Ma ei tea. Missugusel kunsti välja sa tahaksid tegutseda? Ma ei tea. Aga mida sa tahaksid? Mida sa üldse tahaksid teha? Ma ei tea. Mida sa elult tahad? Mida sa elult ootad? Ma ei tea. Sa ei taha jääda ju koduperenaiseks. Ma ei tea. Sa ei taha jääda ju kellegi naiseks. Nii et sa ise midagi ei oleks. Ma tean. Sa pead elult midagi tahtma. Sa pead midagi elult tahtma. Ma tean. Kas sa hakkad midagi tegema? Ma ei tea.